全世界上寬水牆就是佇南美洲巴西抑閣阿根廷結界的伊瓜蘇水牆，因為當地落幾若日的大雨啊，所以這馬這水牆的水量是出現這10年來上濟。本底就已經是誠闊、誠壯觀的水牆，這馬的水閣較大港啊！觀光客來遮看都是講感覺講有影厲害。臭流水拚落來，一直激起水花，遠看就像衝出白煙。跨過巴西佮阿根廷邊境，總闊度超過4公里，平均落差70幾公尺的南美洲伊瓜蘇水牆，原本就真壯觀。最近因為巴西南部連日大雨，拜一水量達到每秒2420萬公升，是平常水量的16倍以上，創下2014年以來上懸。因為水位漲起來，當地有名步道已經予水淹去，無法度通行。毋過也是有袂少慕名來的遊客，看著壯觀的水牆，歡喜甲呢。 É muito bonito o passeio, foi no início do ano, esse ano, agora nesse momento, com a vazão cheia, muita água, está sendo incrível da mesma forma. A gente pode ver o volume, alguns passeios não estão conseguindo ser feitos, mas isso não diminui em nenhum momento a experiência que é estar aqui. É a segunda vez que eu venho aqui conhecer os Cataratas do Iguaçu. A primeira vez foi há 12 anos atrás, com a vazão normal. E agora estou conhecendo com a maior vazão da história das Cataratas do Iguaçu. E para mim é um privilégio estar aqui novamente, ver esse espetáculo da natureza. 伊瓜蘇水牆上懸水流量是佇2014年，彼當時高峰紀錄是每秒4630萬公升。伊瓜蘇由275個水牆組成，比全球平均流量上大的尼加拉水牆閣較闊、閣較懸，予票選為世界七大自然奇景。伊瓜蘇水牆拜日的水量下降到每秒1810萬公升，毋過因為安全考量，目前主要人行道猶原無開放。公視新聞陳冠良編譯。